Al-hasadu ya'kulul hasanat. Iri hati itu memakan kebaikan. Nanre decengnge. Kama ta'kulun narul hatab, makkanre iyaro pada-pada apie makkanre di aji marakkoe. Seperti api yang membakar kayu kering. Itulah iri hati. Kita ini ahli ibadah, sering salat berjamaah, semua habis termakan dengan hasad. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu uswatun hasanah. Apa sebenarnya makna daripada uswatun hasanah? Uswatun hasanah itu ikutan yang paling baik bagimu, bukan, tidak mesti harus sama. Mega tu makkukkutu rinasa alena pa Nabitta. Ditullei. Mupekko bateta ditullei. Makanya yasengnge uswatun hasanah tidak mesti sama. Bisa saja Nabi lari, idi jokkaki, tapi lalenna moyona. Contoh, salat malamnya Nabi itu, yakko matekko yang 4 jam, salat malamnya Rasulullah. Matekko iya. Ko matekko-tekko 5 jam. Tidak matekko 6 jam. Jadi kalau tidak capek Rasul itu 6 jam, Pak. Salat malamnya. Makanya Rasulullah itu kalau tidak puasa, kalau tidak puasa, makan malamnya itu dia makan sore. Tette 5 manre ni. Termasuk sebenarnya ini manre araweng itu ya pabbura tu itu. Ya, jauh dari penyakit gula. Iya. Nah, yang Nabitta ina pura massempajang Isya matinroni, karena akan bangun lagi. Jadi salat tahajud itu, tapi salat tahajud itu tidak harus mesti jam 1. Mega mopa kasi siletta, nasedding ya ulle moto mattahajud tette 1. Tabe, tahajud itu tidak mesti jam 1. Jam 9 orang sudah bisa tahajud, Pak. Tahajud itu adalah salat yang dilaksanakan setelah salat Isya. Disunatkan tidur dulu. Jadi ko boleh ki massempajang Isya tu boleh matinro, kali kita terserah. Mau tahajud boleh. Cuma afdalnya itu sepertiga awal malam, akhir malam. Itu afdalnya. Jadi seperti massempajang itu sudah bisa tahajud. Kapan berakhir tahajud itu? Tahajud berakhir sebelum azan dikumandangkan di waktu subuh. Nah, mau mengaji masih subuh, masih bisa bertahajud. Sampai Nabi mengatakan, "Silakan berdiri salat tahajud dua rakaat." Begitu kau dengarkan azan, maka segeralah berdiri witir walaupun satu rakaat. Itu. Sekarang mau bilang aja, kira-kira ko tanai manakki? Apa iya mengaku mana de nengka? Niga napura massempajang tahajud oke 4 jam. Sampai makkeda kanang ya, upomi meni de nengka ya. Coba. Nah, ketika ada yang bangun, moto tengah bengi, ambil air wudhu, terus salat tahajud dua rakaat dengan jumlah menit 4 menit. Taruh 5 menit. Kalau Nabi salat malamnya 5 jam, kita 5 menit, tapi itu sudah uswatun hasanah. Ya. Jadi tidak harus mesti sama. Ya kalau kita pada-pada Nabi tahu, silakan kita minta maaf. Jokkana bang Nabi tadi nuli pappadai. Jokkana mi. Ya Nabi tu ko jokka tuli cuku, samanna kamera mitte. Idi melo manakki mite tau. Pekko ni pada supaya saya ini uswatun hasanah, seumpamanya. De tulle jokka cuku aja na. Jokka lima tadi na digaga cengari tau, kita tau. Tapi ketika sampai di tujuan, jangan mi cerita itu yang tidak baik. Kamakkoni ri tujuanna Nabitta na cuku supaya de nacurita ero masalah e mita ero. Ko ile toni perrengi amo irita de to nacurita, tapi ini merommo icurita maneng ero, mappammula pennya'na, tittina maganna. Ini yang merusak itu. Nah, seterusnya, bagaimana sifat Rasulullah itu? Saya mencoba ambil sifat Rasul dari Al-Quran. Engka ko surah Al-Fath ayat 29. Bagaimanakah Rasulullah itu? Maka di Puang Allah Ta'ala, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu." Ya? Muhammad itu adalah Rasul Allah dan orang-orang yang bersama mereka. Niga na tau ni sibawa Nabitta. Asyidda'u 'alal kuffar. Kata Allah, Muhammad itu dan orang-orang yang bersama mereka, yakni asyidda'u 'alal kuffar, orang yang tegas dalam kekafiran. Tegas dalam kekafiran. Tadi malam saya di Beloka, di masjid besar. Makkedaka iya, ini tu perluna tu makkampara, Pak. Dena weddikki makkeda appesang materi, dena cocok, Pak. Iya ko maksiat marajalela ko kampongnge dega makkamparang, ko pole abalae, namo to marigaga maccutu tu. Bisa mana kira Pak bere-bere? Ah, oke. Biasa tu tacciding bere-bere to waki, tapi sappa sering apa bolo minyak tanah. Magi nengka manu-manu ngerti mereka sedih mani nakamparang. Mani mamparang sibata makkeda aja menre ku tu bitilo, punya tu bahaya. Ancaman itu, tapi menre matoa. Ah, iya menre cidi matoa, tapi iya mapecca memang niro. Ni itu nanti tu siang sampai ke sering aling minyak tanah. Nah, sedikit tambahan, ya ko meloki bunuh bere-berewe, jangan dibunuh dengan api. Iya, lebih baik disiram dengan minyak tanah. Karena api itu sebenarnya hanya diperuntukkan untuk manusia nanti di akhirat. Di neraka. Dena wedding tu, Pak. Iya. Bahasa biasa kau kemana tuh? Dok kaluku napa itu tidak boleh, Pak. Matando-tando dulu kalau dibunuh dengan saya seperti ini. Mattunu balewe lagi tadi ibu-ibu ini yang sering bakar ikan. Kalau dulu dia pergi. Mata apa masalah? Dia macaki mattunu bale, tapi aja ke tunu tua-tuai. Lambe makkeda ka, amma mukuri dulu. Itu biasanya kan ke makan menunda nasa yanre ke tua-tuai. Oh, itu seperti itu, Pak. Itu justru menyiksa hewan itu. Makhluk Allah. Nggak boleh. Kasih mati dulu baru dibakar. Apa bedanya ketika dibakar mati dengan ini? Iya, itu nama jako benro ini itu. Hati-hati ki, Bos, sekalian. Iya. Maggere lagi. Olokolo iya. Olokolo lagi igere, yakko de'na matareng piso mattanro-tanro. Padahal itu bahaya. Jadi musti iko meloki maggere, itarengi poro pisoe. Kanjana piso massebe pake tu. Apa tu massebe kaya? Kabiasang ke runtu maderri maggere silada, gege, gege, madena melo mate. Malang kabiasa pura gege, puri magege, isile siku sibanna. Engka tau ita pura maggere, pura mai nagere nappa lellung. Jadi biasa ilellung je nappa gere. Iya mako kewe nagere je nappa lellung. Ah, ini menyiksa hewan sekalian. Hati-hati. Nah, kembali kepada persoalan, iya ko, iya sengi maksiat tidak mesti makkeda, ini tapi te mabok maga. Tetap ki makkamparang. Iya ko pura pole podang, iya disampaikan secara bijaksana. Ko pura yang parah pole iya pole. Itu. Ah, seterusnya. Tania tu biasa maksiat, iya ko makkeda boto tauwe, mabo tauwe. Contoh. Biasa engka tau mabbicara, makkeda moja tu de to massempajang, yang penting pakanjaki sipa. Ini bahaya kalau tidak ditindaki, Pak. Itu pembiaran maksiat kalau saudara mendengar dan tidak Anda mau meluruskan itu. Jadi mangoto ka pole Juppandang, waktu saya masih kuliah di UNI, di Pasca. Saya paling belakang, pakai naik mobil Panther waktu itu. Tappa engka Ibu Aji, monri tengah, di kelas tengah, makkeda, "Iya, nasa demi itu tu wassempajang, apa sipakku bawa pakanjaki?" Dia kan mette, isa noto. Makkeda engka nasa bali bolaku passapari, doe makananna. Pabbere jama, pabbelleang. Jadi makkeda ati kuilala tau Sidrap je, iya, Pak. Waktu itu kan safari baru di Sidrap, Pak. Maccio maneng itu nonri na, mamonri mai ngaccio Pinrang, Wajo, sampai Soppe juga. Yang pertama kali itu adakan safari, salat berjamaah itu di masjid-masjid itu Sidrap, Pak. Sampai-sampai makkeda ka itu Sidrap, nasaya nasa demi to wassempajang ni, tapi sipakko pakanjaki daripada naseng massempajaki na maja sipa. We, di sedia leku tappa mette kai kadang pun kaboji. We, gili ilo munri. Kedi, engka pole to munri. Makkeda ka makko meku to biccu. Marommo dene rita ki. Iya, itu to biccu e, Pak, marommo dene rita, marommo pandang enteng. Iya, kasi biasa kana pandang enteng, teh. Iya ko kampung baru pole wi naseng, wih, anak-anak macceramah. Mana kan naseng anak-anak ni tengah lo maputih. Itu saya pernah di Masjid Nabawi di Madinah, situdang ka ero tawero de na paji wingerang na podangan nasa, "Bapak ini haji?" Ka iye, kada haji plus, ka iye haji plus. Sa apa usahanya, Pak? Na podangan makkeda apa usahanya, terus makkeda kasih, pandang ente si ka iye tahu. Mana kita pun sebetulnya, amane kalau di ko haji plus, nah, waktu itu masih tahun 2015, Pak. Iya, artinya masih muda-muda orangnya waktu itu tahun 2015. Jadi makkeda, Apa usahanya sampai bisa cepat itu?" Katanya, "Bisa haji plus lagi." Saya bilang, "Saya tidak punya usaha, Pak." "Kali magi pole naseng lo dikimi ri Mekah haji plus?" Saya bilang, "Saya mendampingi jamaah haji plus." Makanya, oh. Akal pandang itu sih, Kak, tahu. Iya, pura to menerima ka maccarama, Pak, napodami nasa cinampa ni maccarama dia. Saya na maccarama ka cinampa, kemati biji ka, masa ma cinampa ni kan. Agak gitu. Itu kejadian di Takalala. Ini. Nah, kembali pada persoalan, upodangi ronangi ro Ibu Haji makkada ka Bu Haji, seandainya kita ini massempajang toni di kacco kanjaki. Makkada ayasa ka, ka makanjani sifatta. Makanja sifatta, ciddi makanja. Coba na massempajang toni dua makanja. Makkeda de metto ro gaga di laleng itu massempajang, dakku mappulo taung la magguru, depa nangko runtu guru ka makkeda, nigi-nigi makanja sipa'na, paja massempajang. Iya, apa? Ada engka mau ko. Ada ya? Engka mahadiri mammaulu tingkalingi. Ini pendapat tau kuttu. Iya, sasappa bali. Nah, kalau ini dibiarkan, Pak, bayangkan, iya ko siddi oto mengkalinga di kamanenna, malah salah cedde, nengka pattongeng, semua cucu lada itu mu, ya, itu wakkatenni. Sementara itu wedding mette. Nah, orang yang seperti ini ketika membiarkan baik seperti ini, namanya pembiaran maksiat. Perlu ditindaki, Pak, diluruskan maksud saya, diberikan secara bijaksana, ya, supaya ada yang lain ini tidak ikut-ikutan. Itu. Tapi walaupun beliau tegas, ruhama'u bainahum, tetap kasih sayang. Siama ame, de napoji salah-salah. Ya makkukkewi tapaela sai tama kantoro e Siriati. Itu biasa te Siriati mabbali bola mi makkukke tama ni ko kantoro e. Tama toni ko sikolangi. Iya, biasa ada guru makkelompok-kelompok. Kenapa? Ini awalnya iri hati, Pak. Orang saling geser menggeser. Kenapa persoalan jabatan? Kenapa iri hati? Bahaya tuh. Deka mati sennya balana iri hati. Al-hasadu ya'kulul hasanat. Iri hati itu memakan kebaikan. Nanre decengnge. Kama ta'kulun narul hatab, makkanre yero pada-pada apie makkanre di aji marakoe. Seperti api yang membakar kayu kering. Itulah iri hati. Kita ini ahli ibadah, sering sholat berjamaah, semua habis termakan dengan hasad. Iri hati. Hati-hati dengan iri hati, Pak. Ah, mungkin Bapak Ibu tabe, makkunrai itu marummu nakenna siri hati. Oke. Aja taprotes, kapa makkunrai matu beneku. Karena ini bawah satu, iko makkeda ka makkunrai, mau beneku nakenna tu. Cuma berisani tak makkeda iya to riaseng iri hati. Jangan sampai selama ini ada iri hati dalam hati kita, kita tidak tahu. Apa marummu de missengngi palakunna tialena. Yasengnge siri ati sarana tauwe napurio, riona tauwe napusara. Iya, no? Bicara puncakna. Kalau orang senang, mereka justru susah. Tidak senang melihat orang senang, itu intinya. Jadi nyamanna tau sussana tena purio, riona tena pusussa. Itulah iri hati. Jadi ko passempajang nakenna siri ati, cappu amala sempajanna. Haji purada, 320 juta, cappu to. Kan tania haji plus mungkin ke sia haji purada. Amung haji purada cappu to, makanya nanti ini banyak yang menyesal nanti di akhirat. Kenapa? Lemboi. Bangkrut. Orang bangkrut di dunia masih ada harapan, tapi bangkrut di akhirat tak ada yang bisa menolong. Kayak gini sempajakku, Puang, cappu maneng nakenna siri ati. Itu. Jadi kalau engka kita sedih nguru sipae, de namanyameng nyawata mite tau nakenna-kenna dalle, siri ati itu tabe. Ustaz, bagaimana obatnya ini? Untuk mengobati iri hati, pertama perbanyak berzikir kepada Allah. Yang kedua, doakan saudara kita, tetangga kita menjadi baik. Iya, ko tuli ni melo doang ati madeceng, mabela siri ati. Saya yakin. Dan alhamdulillah, saya selalu mengamalkan itu, tidak tidur sebelum mendoakan tetangga-tetangga saya. De metto matinro, Pak. Iya. Ah, aga padanna? Puang, tarengngi kasi adisingeng awatang segene dalle kasi sininna bali bolaku, Puang, napake kasi makkasiwiang. Abbicara rogi ni. Itu, kuturunin melo doang ro bali bolata madeceng, Pak, insya Allah yakin dan percaya akan jauh namanya penyakit iri hati. Ah, kenapa? Saya khawatir nanti di akhirat ini amal ibadahta habis termakan oleh penyakit iri hati. Seterusnya, Dalam ayat ini disambung lagi, "Ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada." Engkau melihat ruku dan sujud. Jadi orang-orang yang bersama Rasulullah itu adalah orang yang melaksanakan salat. Tabe sempajangnge. Maderri tu gampang-gampangi sempajang. Matekko-tekko ceddemi de' situ massempajang. Lomi mangantara botting, de' situ massempajang. Mammaulumi tauwe, pa' mega tello nalolongeng, de' si nassempajang. Siladde'ni kokkongi matu tawana lisu, nalupini massempajangnge. Lettu bolana, tellona bang nabila siaga nala, palassi-palassi nareke, nalupini massempajangnge. Itu, ini kadang bos sekalian, ini gampang-gampang itu sempajangnge. Itu hanya persoalan kesibukan dunia, kita lupa sudah dengan salat. Padahal salat ini sudah menjadi kewajiban lima kali sehari semalam. Iya, kalau Rasulullah itu salat wajibnya semua di masjid. Salat sunatnya insya Allah semua di rumah. Hukumanna bolana. Makanya ini kapodaki, makanya sikanjana ini mana tu ke hadire, okkoki masigi mabbere jama, massempajang. Itu. Saya teringat dulu bupati, ya bukan yang sekarang, ada dulu bupati. Dia tanya bilang, "Ustaz, bagaimana supaya masjid-masjid itu penuh dengan jamaah?" Ka gampang ladde, Pak Bupati. Maka dia aga lakui, idi jolo bupati lo masigi e. Tasuro manengngi camae lo masigi e. Camae parenta lo konnangnge lo Pak Lurah. Pak Lurah parenta lo lingkungangnge. Lo maneng ko masigi e. Makkeda pakkampongnge, punggawae lagi lo masigi. Saya yakin, Pak. Beda ketika saya bicara, mengajak orang ke masjid dengan ketika bupati mengatakan, "Lo ke masjid." Beda. Iya, jadi gampang sebenarnya ko miki penuh masjid, ko idi maneng tu, punggawa lo masjid bere jama. Takabbini te pamu takodeni ko idi punggawa itu. Lao tau, Pak. Iya ko idi mobil, masjid siapa ya? Nasa, kan iko ustaz ko. Ini kena ustaz. Iya, rami salah satu mau ke. Kan kere Pak Haji lo masjid, kan ini nasa ngaji. Kere ustaz lo masjid, kan ini ustaz, ini ditanyaki ustaz. Sekali itu makan di cewek, nasa ustaz lagi makan di cewek. Ya, aku mau jahit ini kamu. Ini kadang muncul bahasa di tengah masyarakat seperti mau bilang ngaji, olehnya itu tabe minta maaf dengan sangat. Insya Allah orang-orang yang bersama Rasulullah itu adalah orang yang ruku dan sujud. Dan intinya apa? Yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Mereka ruku dan sujud untuk apa? Tidak lain untuk mendapatkan ridhanya Allah. Tabe iya ko to massempajang, degaga yakkattelengnge kecuali riona Puang Allah Ta'ala. Ko meloki mita barakka'na sempajangnge, barakka'na baca-bacana, barakka'na wettunna, barakka'na kedo-kedona, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Massempajangki karena riona Puang Allah Ta'ala, bukan hal yang lain. Iya, apa itu sempajangnge ko makanjai batena jamai, namo kedo-kedona mabbarakka tu. Apa itu sekarang sebenarnya semua punya makna itu, punya hikmah. Ada berdiri, ada ruku, ada sujud. Itu sebenarnya miniatur kehidupan. Gambaran kehidupan itu, Pak. Orang yang salat berdiri, aja mupandang enteng itu rokoe. Akkama matu engka tona engka wettu muroko mato. Ini tettong aja pandang enteng itu ko sujud, kamu tuh betul kenapa sujud ke Puang Allah Ta'ala. Ya ko yule makkatanya barakka, de nasiga napakariawa pada rupa tau. De napandang-pandang enteng pada rupa tau. Kenapa? Mabbarakka isempajang. Iya, doanya juga begitu. Makanya salat itu dimaknakan adalah doa. Kenapa salat dimaknakan dengan doa? Karena hampir semua bacaan dalam salat itu bernilai doa. Makanya engka napagguru-guru tu, ikuti massempajang. Sebelum lafaz niat, dibaca, "Ilahi anta maqsudi, wa ridhaka matlub." "Ilahi anta maqsudi," idi mi wakkattai potoni alengi. "Wa ridhaka matlubi," riutami utuntu po, tani alengi. Kalau ini kita baca terus paham dengan maknanya, maka insya Allah itu akan hati tertuju pada Allah. Nappaki mannia, yang mau pakai lafaz boleh, usalli fardaz zuhri arba'a raka'atin, makmuman lillahi ta'ala, baru takbir. Nanti setelah baca lafaz baru takbir, Allahu Akbar. Ini bukan menambah salat, bukan. Dan ini makkasamangi purani matakabbir nappa mannia, lafaz, nah itu salah. Iya. Jadi kau kami namanya, pakai niat, engka toro de nulle male, sala semua male, ndak apa-apa. Engka toro de na melo mania makkeda usalli, de na masalah, Pak. Iya ku tuli makanjana paringerratta, tappa Allahu Akbar. Itu nomor tiga. Ya apa kasih di kami gangguang. Iya, ingerrani sandala e, ingerrani tello e. Iya, bener ingerra toni bali bola. Purani takabbere, magi napomaneng kamu baero. Iya, makanya makkeda gurutta, lapas niat itu sebenarnya bukan menambah salat, tapi yalai naseng pabbaja laleng. Pacci-pacci lalengnge. Purani mallapaleng niat, bagi yang mau lapaskan, terus takbir, Allahu Akbar. Seperti itu. Itu. Nah, iya ko insya Allah sini teman-teman lebih ke hadir. Jadi, yang selanjutnya, sambungan ayat ini, "Yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min asaris sujud." Nah, orang-orang yang bersama Rasulullah itu ada tanda pada wajahnya. Tabe. Ada tanda pada wajahnya bekas sujudnya. Tabe. Ini perlu diluruskan juga. Yang dimaksud di sini bukan jidat yang hitam, Pak. Tania itu mabolong koe. Bukan yang dimaksud itu simahum fi wujuhihim, bukan itu. Biasanya simahum fi wujuhihim, ada tanda pada wajahnya, bukan pada jidatnya. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala, simahum fi jabhatin, berarti ro inro nakenna. Nah, makkeda simahum fi wujuhihim, satu wajah. Ya. Ada tanda, ada bekas sujudnya itu, itu terlihat pada wajahnya, bukan pada jidatnya. Dan ini yang banyak salah paham. Nah, magampang ada kami pabolong, Pak, iya. Amo siminggu massempajang, maggegerami bawang ku tembok lah. Ko meloki yaseng makkeda, mekko tu kaya sepas-sempajang. Tapi saya perlu luruskan di sini penjelasan oleh guru kita, Profesor Doktor Nazaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal. Bukan yang dimaksud di situ jidat yang di ini. Iya, seandainya yang dimaksud jidat itu sebagai bekas sujud, maka Allah mengatakan, "Simahum fi jabhatin min asaris sujud." Ya, ada bekas tanda pada jidatnya. Ah, iya, tapi dia nakkeda simahum fi jabhatin, tidak. Jabhatun itu gini, Kak, linrota, ya, sini, jabhatun. Ya, fi jibhatin. Tapi yang dimaksud di sini, simahum fi wujuhihim min asaris, ada tanda pada wajahnya. Apa yang dimaksud tanda-tanda di sini? Bukan hanya cahayanya, termasuk ada tanda bekas sujudnya pada mulutnya. Begitu dia bicara sopan, santun, ila matanya manyameng gitu, ya, sidupa-dupa, kedo-kedona watakkalena. Itu bekas sujud itu bermakna pada anggota badannya. Ya, ko mabbarakka sempajangnya, ada tanda pada tubuhnya, ada tanda pada mukanya, maka bukanlah yang dimaksud pada jidat ini, sekalian. Habis saya minta maaf, ya, ko engka mabolong linrona, ya, itu kan, ya, ko masigi ta kasi makarupa-karupa toni tele, nah, ya, biasanya makkoro. Iya, ya. Jadi intinya hadirin wal hadirat dirahmati Allah, insya Allah, dari sekian banyak sifat-sifat Rasulullah yang saya sampaikan ini melalui dengan ayat Al-Quran, surah Al-Fath ayat 29. Makanya ya ko meloki macceri Nabitta, ini sebenarnya itu orang yang paling hebat. Bahkan guru kita mengatakan kita ini lebih hebat daripada sahabat. Apa kehebatan kita? Kalau sahabat itu melihat Rasulullah dan meyakini Rasulullah. Kita ini tidak pernah lihat Rasulullah, tapi bisa beriman kepadanya. Kita kan lebih hebat, Pak. Iya, ko engka tau mita pina mateppa. Ini dia kalau mita Nabitta. Makanya Rasul sendiri mengatakan, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Beruntunglah orang yang melihat saya dan mengikuti saya. Itulah sahabat. Tapi hadis ini tidak hanya sampai di situ. Sampai Rasul mengatakan lagi, "Tuba wa tuba wa tuba." Tiga kali berulang. Beruntunglah orang, beruntunglah orang, beruntung. Tiga kali beruntung. Siapa mereka? "Liman lam yarani wa amana bi." Orang yang tidak pernah melihat aku, kata Rasulullah, tapi bisa mengimaniku. Kita-kita ini dimaksud. Jangankan kita ini bertemu Rasulullah, Pak, bermimpi saja ketemu Rasul tidak pernah. Tapi tabe engka mapura ketulu-tulu siruntu Nabitta. Tabe, engka ke, Pak? Termasuk rahmat hidayah yang luar biasa. Kalau ada yang sampai mimpi ketemu Rasulullah. Kenapa saya katakan demikian? Rasulullah sendiri mengatakan, "Siapa yang bermimpi ketemu saya, maka yakinkan bahwa itulah saya," kata Rasulullah. Kenapa Rasulullah mengatakan demikian? Rasulullah menjelaskan, "Siapa yang bermimpi ketemu saya, itulah saya." Kenapa? Karena setan itu mampu menyerupai seluruh makhluk kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini kan, marommo bali bolai yo siruntu, selingkuh-selingkuh ya gaya. Eh? Udah mau aku salah. Kan begitu, Pak Haji. Makanya tabe, insya Allah ada amalan yang perlu kita lakukan. Mudah-mudahan saya juga bisa bermimpi ketemu Rasulullah. Jangan tinggalkan wudhu sebelum tidur. Ini sunnah. Saya di mana-mana selalu sampaikan, kalau perlu tulis di kamar kita. Okko garo tujunni yonroi liwu, tappa ini teyase. Sudah ka Anda berwudu, matangang ini liwu, tomena mammusu, ayo jolo mammusu. Majenne ki jolo. Makkeda bapak e, maka tu ke jolo, jolo, jolo. Matu pitu mammusu to majenne jolo. Pamu mammusu. Ya, itu mengke bene sibala kelo di mammusu. Takko pura ki mammusu engka mate. Makkeda ka mammusu. Tappa lekko bami tau, Pak, ko pura mammusu. Jadi, yoki koro yase. Yoki koro yase. Sudahkah Anda berwudu? Ataukah di kamar kita di dalam itu? Iya. Sudahkah Anda berwudu? Sudahkah Anda salat? Anak-anak kita yang punya kamar, kamar terpisah dengan kita, minta maaf ibu-ibu yang hadir, taparessai kamar anak-anakta. Coba ada tulisan-tulisan yang bermanfaat buat anakta. Saya sering melihat kamar cewek bukan tulisan-tulisan yang bermanfaat, tapi di dalamnya apa? Foto-foto anak muda Korea. Iya, selain atau buku. Weh, kira-kira yako liu-liu ni rong tanga-tanga ni kapang foto ni rumah gereta lah, seandainya pacarku seperti ini. Ala kui masola memang ya, maksudku. Itu, ini bermanfaat. Jadi tabe, jangan tidur sebelum berwudu. Amalkan ini. Ya kong kene pernah kena jini kong matindu, terutama mau tidur malam, mulailah sebentar malam. Insya Allah niatkan. Itu. Nah, seterusnya, siapa yang tidur sebelumnya berwudu dulu, maksudnya berwudu baru tidur, lantas meninggal dunia, maka dia mati syahid. Saya ingatkan ini. Sudah banyak saudara kita tidur lantas meninggal dunia. Kalau ada yang berwudu, terus tidur, lantas meninggal, mati syahid. Satu. Yang kedua, siapa yang berwudu, terus tidur, maka dijaga tidurnya oleh malaikat mulai malam itu sampai masuk waktu subuh. Insya Allah, dijaga oleh malaikat, Pak. Jadi, tapammulai ni matu ajjenneki, Ustaz, maka jiwa tahu itu ketu majjenne, ka magani marommo ko pura ka majjenne ni ka mettu. Jadi itu nomor jimat tu itu, makku bang pura ni. Itu, kayak dia jina kurusa, kagak na takut tenang. Nah, saya rumah jinne, pi maka rejing. Akade nomor jimat jinne, tapi dia nomor jimat tamai dia ni majjenne. Itu. Pada kong kemettu kan tidak semua kentut itu, Pak, membatalkan wudhu. Sepengetahuan saya. Tidak semua kentut itu membatalkan wudhu. Ya, ada saya dapatkan di buku fikih, ternyata kentut itu terbagi tiga. Kenapa kapa tisa? Ada gak macawa? Kentut pertama bunyi. Jadi siapa yang kentut bunyi, batal. Magi-magi oninna. Pokokna makkeda ko gi los. Angkalinga tu pakai caping. Makkeda caus. Ya gare ko makkeda caus atu to matoa. Pokokna cauni. Maka aga pale kolos satu janda. Pakai caping makkeda pai. Jadi intinya begini, siapa yang berwudu terus kentut bunyi, batal. Magi-magi ni, yang penting muni. Yang kedua, tidak bunyi, tapi mak mana tahu. Batal di situ. Itu. Enak kata kan. Ai, ini hari, ai, ai. Dia mak jani. Engka to materi makkeda cedde uji paka. Mo cedde, yang penting mak bau. Apa jadi? Yang menjadi persoalan kentut yang ketiga ini pikir, Pak, tadi minta maaf ini karena makkeda cawa-cawa. Napa itu kapal tingkalinga? Kentut yang ketiga kadang menjadi persoalan. Biasa tu kemalong lisu. Menteri tanya ke kerimat tu gaji rusak. Ini satu. Ya kan itu. Nasa mettu ka gaji rusak. Maka se, pada sedih ku mettu ka pada tu kuri. Jadi maka muni kan sedih. Kamabau kan sedih itu kalanjutkan. Siapa yang bilang begitu? Rasulullah. "La yansarifu hatta yasma'u sautan au yajidu rihan," kata Rasulullah. Ini hadis sahih. Lanjutkan sampai engkau mencium bau dan mendengar bunyi. Betul ko digaga, dia lanjutkan kata Rasulullah. Ini hadis sahih, Pak. Silakan buka di buku fikih itu. Naseng Nabi itu coba-coba kita bicara tuh deh. Dan ini penting terutama yang mau berangkat umrah, berangkat haji. Susahnya, Pak, kalau lagi tawaf, Anda kentut. Siapa tahu mau rumah lo lisu deh, itu namanya itu nama kembung. Lanjut ke petawa peta. Susahnya itu mau keluar berwudu kalau kita sementara tawaf. Iya. Jadi makanya saya disampaikan, kalau saya berikan manasik, ini penting mau bilang haji. Oh, ko bola ta aga makkuturo kada. Ai de tu di rasa dinang. Ada ibu sampai tanya sama saya, "Ustaz, pekko ni ko massempajang andi?" Dua rekan naseng. Belum mau massempajang sunnah, tapi pura ka mettu. Kamagi pa naseng kepada maka di itu marigaga tu ko sunnah mani. Ah, marigaga. Aja ni ki pema po. Nasa pekko ni pale ko cedde meni mena mabbere sellaka. Pokoknya iya temmettu na depa tepura bere sellekkanang batal. Berhenti, Pak. De' na dikema kena cedde tu meni je. Karena iya cedde na, iya rumah tu na. Batal. Kecuali kita lagi salat, beri salam ke kanan, "Assalamualaikum." Terus belum kiri mettuki, maka salatnya sudah dianggap tidak batal. Nah, sebab belok ke kiri, bersalam ke kiri itu sunat. Jadi asal pura bere sellekkanang pergi cedde. Assalamualaikum tullah. Apiu en, marigaga. Kasih kundur ke apa Pak. Soe-soe, mudah-mudahan dapat berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita mengikuti Rasulullah, sehingga insya Allah nantinya ini kita masuk surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan maulid ini Allah memberikan umur yang panjang. Allah memberikan kita keluasan rezeki karena kita ini keikhlasan kita melaksanakan peringatan maulid ini, dan mudah-mudahan dengan adanya selawat-selawat yang kita baca tadinya ini, mudah-mudahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada kehadiran bersama kita di tempat ini, insya Allah. Demikian saya akhiri, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين على ببركة الفاتحة.